dyma ni. Manon Dafydd dwi. Sticiwch efo fi, gewch chi weld bach o fy stiwdio a bach o gelf diweddar. Map o Gymru hanfodol ynte. Bocsys yn llawn gwaith coleg yma. Coleg Menai yn Bangor a wedyn i Central St Martins yn Llundain. Dwi'n tynnu lot o luniau ffilm. Lle mae gen i fi folder yn llawn o negatives. Fel da chi'n gweld. Gen i deils bach. Dwi wedi bod yn hel ar y traeth yn Felin Heli. Lot o ryw bethau bach glas. Patrymog. Dwi'n meddwl fydda i efo plat gyfa. Os dwi'n casglu mwy o'n nhw. Llun sydd ar ei hanner. Fi'n trio wneud copi o'r ffotograff yma o fi, fy mrodyr a gyfneithar. Ar Ynys Tecseida, da ni yma, oddi ar Canada. Gyda ni deulu yn byw yn Vancouver. Mae gyda nhw cabin bach ar Tecseida. Felly, fi'n cael mynd yna i aros efo nhw. Fi'n braf. A wedyn fi'n trio gwneud rhyw gopi bach o hwnnw. A fy nesg. Dwi am ddangos chydig o waith diweddar I chi. Gael gweld sydd fath o beth dwi'n neud. Dipyn o collages bod i. Lot o bethau wedi cael ei ysbrydoli gan natur yma ni. Lot o flodau. Darn gath I ddefnyddio ar gyfer sengl Eve a Sarah, sef rhwng y coed. Nes I sganio hwn fewn a wedyn nes I gwneud rhyw adar bach, fel illustrations bach o adar ar yn digidol lly. Rhywbeth mewn steil chydig yn wahanol. Jyst rhywbeth I drio neud sens o'r sefyllfa da ni ynddo fo. Jyst sgwennu rhyw chydig o bethau lawr I gael nhw allan o'n pen a lawr ar bapur. A fedra I ddim mynd heb sôn am Codi Pais. Dwi'n un o dair golygydd a fi sydd hefyd yn gwneud y gwaith dylunio a gwneud unrhyw waith celf I fynd efo darnau ysgrifenedig. Mae hyn yn lot o luniau bach. Hwna'r clawr dwi'n mynd I gaeaf. Dwi'n licio arbrofi fewn peintio, collage, gen I chydig bach o illustration a peintio watercolour syml. Nes I joio mynd trwy methau, dwi'n gobeithio bod chi wedi joio hefyd.